Heuzir-anr Jarlif yawshuif jir-anr noeqkeuv ngae jawr-aq, Sanqpaq Miqyaer tsawrhaqzaq-anr iqbax tiqkhof-eu aqdui-aq, Yeqsur Kali siqbir-eu le mae. Uqshoe aqduimaf narhaq-eu mae, aqdui ghaq-aer mae laer Yeqsur jan nar laer, Yeqsur-anr jan nar, aqcawq jeq za mae laer noeqtsaev-a. Nymr mae canq mae laer hawq ni, aqyawf aermawf-eu pov-aer nar, siqdov jeq maqjav nar iqbax Miqyaer iqbax maqpyaeq naeqlaf mir-a lawr. Miqyaer iqbax, Miqyaer nae jawrgar nae, Miqyaer nae haer yaq bar buq-ir ni, Miqyaer nae iqbax taq bar buq-ir ni, iqbax buq-ir aqdui-aq siq-a ir le mirnae, uqmov-anr zmq baqdanae, uqshoe Yeqsur jawrgar geuf nar ghov jeq jav mae laer aer-eu, tsaq nga laer, siqdov jeq maqjav nar laer aer-eu dawq Miqyaer dov mawf-eu mirnae lawr. Teumirnae, Miqyaer nar-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq jir siqdov jeq maqjav-eu iqbax maqpyaeq lof-aer, iqnan aqduimaf-anr jir Yeqsur siq maqyoer le-eu keuvni aqduimaf iqbax maqpyaeq naeq-a. Arlawr, aqkhoer laer nar, aerkhawf mawf-eu-aq, pyurdaq dawv mirnae kakhof jeq ya maqngeur, iqbax buq maqngeur laer mawf-a. Tiqpyur tiqnymr dawv baqdanae, ircuf shawr baqdanae, yawmuiq jeq mr baqdanae iqbax buq maqngeur laer, Yeqsur siq yoer nae le naeqlaf mirnae iqbax buq le laer. Aqmeq.